Tere taas, sõbrad! Väljas on 23 kraadi sooja ja ma tõin sõbra orienteerumispäevakule. Orienteerumis teisipäevad on äkki, jah, sellised asjad. Ja sõber läks siis orienteeruma ja mina otsustasin, et tulen siis orienteeruda, et seal metsas müttavad. Tulen ühele jõele, mul pole halli aimu ka, kas siin üldse on kala või mis kala siin on. Igatahes, no põnev, ma ei ole mitte mingisugust ettevalmistust jõudnud teha, vaadata, et kas siin üldse võib kala olla, aga no ühesõnaga hakkame siis pihta ja tuleb siuke eksprompt, täiesti eksprompt kala püük, väljas on muidugi mega palav, aga proovime. Ega muidu teada ei saa, kui ei proovi, nii et hakkame pihta. Jõgi on siin samas kohe. Ma ei kujuta ette. Vaatame. Päris ilus on siin püüda, peaks mainima, aga ütleme, et praegu hetkel tundub küll, et siin vesi nagu absoluutselt ei liigu. Seal on siis see orienteerumispunkt, kuhu ja siin orienteeruvad käivad. Ma ei saa aru, kas siin on jälgi ka ees või mitte, aga noh, tegelikult mega äge koht. Aga vesi on väga sugane. Ei tea, no ma vaatan edasi, kas siit üldse saab edasi kuskile. Kahtlane. Muidu nagu on väga ilus kõik. Aga väga vesi väga läbi paistmatu ja hästi palju igast oksi on vees. Mis on muidugi hea. Samas mina neid absoluutselt väga hästi ei näe. Nojah, püüame edasi. Nii, liikusin autoga natuke teise kohta ja siin tundub nagu asi parem olevat seits. Ja minu imestuseks isegi on siin juba teerada ees. Et see tähendab ainult ühte, et siin ikkagi käiakse kalal. Aga võt, jah, mis kala siin on? Seda ma ei oska tõesti öelda. Ise mõtlen ausalt, et ma ei usu, et siin mingitugust jõeforelli on. Selle jaoks on vesi liiga seisev. Aga sellegi poolest päris huvitav on siin. Opa! Keegi sakutas just praegu ja see oli väike kala. Aga esimene võtt. Ai, mingi väike kala. Ja just oli esimene kala otsas ja see oli ahven. Just oli esimene kala otsas. Väike ahvena poiss. Aga sai minekut. Ühesõnaga saime teada. Kala siin on. Oi. Ma praegu panin täiega. Siin on korralik see. Täitsa peetis. Korralik. Noh, miks mul nüüd ei tule nimi meelde? Traat. Okas traat. Peaaegu oleks kurjat. Ma kahlakad. Okastraat ära lõhkund. Aga nüüd ma ei tea, no. Eest tuleb jälle siuke kahtlane. Et ei tea, kas saab püüda või ei saa, aga no. Ma ei tea, lähme uurime. Aga siin on jah okastraat, täit tal lõhk, no. Ei pandu üldse tähele seda. Kõnid sisse ja. Näidame, siin on tee, jah. Korralik tee. Tapa. Mina vaikselt jääres. Võibolla siin peaksid mingi koldi ümber üldse. Proovimas seda ahvenast kätte saada. Opa, seda saan siia peale. Tegelikult on viililus. Viililus. Ma ei teagi, kas ma saan siit ka väga palju edasi püüda või ei saa. Mis mingi majapidamine kohe. Opa!
see oli juba suurem ahven. Oi. Või siis turb. Ära ütle, et sa rohkem ei võta, ära jama. Päriselt. Ära, no, vedas. Ops. No nii. No kas saame täna? Ei ole nii. Nii, käsi valge. Mitte küll sellise ahvenaga, nagu ennem võttis, ma lootsin. Aga lihtsalt. No, nii. Ops. Nii. Uuelt jõelt kala käes. No mega suured ahvenad. Vaadake pätse. Vaadake seda pätsi. Paistab läbi ju. Aga ei no äge. Et ikkagi üks kala, mis oli, oli väga suur ahven ikkagi. See oli nagu kindlasti juba nagu panni ahven, mis mul ühe korra võttis. Ma nägin justi kala ära. Aga hästi palju mingi väikeste järgi ujumisi enne. Ütleme nii, et kala siin on. Nii vähe kobedam ka kuskilt tuleb. Sealt. Oot, sealt tuleb. Jälle vist võttis siin ees mingi väike. No müstikane. Hops. Oi kui avise. No nii. Nüüd on midagi suuremat. Opatski. Täitsa lõpkule. Ma ei mäleta, millal ma nii suurt. No mõne mehe jaoks on see tavaline, aga... Opatski. No näed. Vägev, mine. Hops. Läks. Käed varukesse nagu ikka. Kuule, päris äge. Proovin veel ikka. See ahvenab ikka näge. Peaks mainima. No nii. Ei, seda ma ei tahtnud. Aga üks tunduvalt suurem võttis alles. No nii. Nii. Üks tunduvalt suurem oli alles otsas. Nii, nüüd läks killer otsas. Sõike tutiga pöörlev ja hõbedane. Et peaks väga hästi. Ma arvan, praegu toimima. Paneme rohkem siia äärdega. Ei ole võimalik. Sa paistad täiesti läbi, sõber. Ma pole väiksemalt ahvenat oma elus veel saandist. Siin all on mingi korralik kalavarv. Ja hullult. Aga ma tahaks seda mingit korralikku suure kala võttu, no see ei ole reaalne. Sellised tulevad. Hallo. Nagu teil on kõht nii tühi või? Juba otsas. Kuule, kutsu palun, ema, isa. Või keegi.
palun lihtsalt kutsu keegi suurem. Nii. Nüüd midagi suuremat. Aha, nüüd ongi midagi suuremat. Ops, nüüd oli vähemalt kala mõõtu, kuulge. Oh, äge. No nii, hakkab kaku värsti üheks aga saama ja sõber helistas, ütles, et hakkab finishisse jõudma, nii et on aeg minna. Oli siuke tore pooleteist tunnine avastamine. Jõgi isenesest mega väge, ilus ja ahvenad tuli tegelikult nagu ketti. Kahjuks mõned suuremad läksid otsast ära, aga olid ka siuksed täitsa viisakaid ja muidugi väga, väga palju väikest kala. Võt selline sai minu kiire käik, pooleteist tunnine käik ahvenale. Tahtsin näha, mis siin jões leidub, aga ilmselgelt siin forelli küll ei ole. Aga okei, like ja subscribe ja näeme jälle järgmises videos. Tšau!